Kwedini embi, kwedini emnyama, kwedini emdaka, kwedini embi, kwedini emnyama, kwedini emdaka. Ezi zizibhalo, ezi zizibhalo. Ndingumzali wezaci namaqhalo, ngezibhalo ndiyadala, ngomlomo ndiyayala, ndiyala ukuba ligqobhoka, kungcono nindibize ngekhoboka, ngakumbi xa ndikhobokela le mibongo yona iminyango ndiza kuyigqobhoza. Xola zotsho, izibhalo zakho bazisebenzisa xa besiya ngasese, bambalwa abanqanda ngazo izikhalo, ndinovalo. Izibhalo zam ziqulathe ingqiqo, umqathango uqatha apha, andizangoniqhatha, ndinqwane qaqa mna, andiziva kunuka obam ubugqi bugqithisele, ndohlula namagqwirha ngezibhalo, ndiligqwirha uqobo. Uthi ukumkani ukubakho kwamagqirha amabini phantsi kophahlo olunye bubuxoki. Ukumkani akaxoki, ivani, ndimxhasa ngelithi nantsi nyani, asikho isinyanya esinokuzela ngomva usaphila ungazange wanonxulumano naso, sisaphila naso asoze sikuzele ngomva umlibe. Andithethi xa ungekasikinxiwa wandisilali usazimele ngomzali, ezi zizibhalo, yincindi yozotsho ayingomdlalo, ezi zizibhalo, incindi yozotsho ayingomdlalo. Umdlalo omhle mawuqhubeke, ubudlelwane phakathi koXhosa noZulu bubukeke, izobe ndifuna sihlonipheke thina singamaNguni, ezi zizibhalo. Ingxoxo-mpikiswano kumbhali, zisombululo kumphulaphuli, kudlalwa ngezaga nezaci, ezi zizibhalo. Ubuyile unxele akazanga ngesiqu, kodwa uthi mamelani le mibongo, phakathi kwayo nizawulivu lwamvila lwakhe, akangozwi lakhe.